Shout out sa tulo. Shout out sa apat. Shout out sa taga-uma. Palawas pagkalabli. Hey vlogger din. Shout out, shout out. Dala shout out doon. Shout out. Sa Tanaris po dito. Cortez. Yo, shout out sa Cortez. Shout out sir. Shout out sa taga-uma na di meron sa kuan. Kuno may mali ko sa silog. Yun. Yamete kudasai. Sige, sige. Salamat sir. Amping, amping. Shout out, shout out. Shout out nagtanan. Layo pa, nakita na tanila. Pastilan. Highlight yun na to sa nina wa. So hurot na kita itong sticker. Saan man nato ni karon? Magmanihan ta karon. Wala na ta sticker. Impas tani.